Hata ni Debata na gabe turpuk jamita sadari on, i ma na sian Barita na Uli sinurat ni si Markus. Mamungka ma i di Markus 11 ayat 24. Songon on ma didok disi. Dibahen i hudok ma tu hamu, saluhutna manang dia pe dipangido hamu di tangiangmuna, sai na sahat do i tu hamu, asal porsea hamu ingkon jaloonmuna. I do sahatna. Haporseaon, i do hadirion na sasintongna di hajolmaon. Haporseaon ni Abraham tu Debata, i do mambahen gabe pasupasu ibana tu na humaliang. Haporseaon ni si Noak tu Debata, i do mamboan ibana tu haluaon. Sabalikna, na so mangolu di bagasan haporseaon, gabe tu hamatean do pangkorhonna. Na boi taida do tudosanna i ma si Adam, Hawa, Kain, angka na torop di partingkian ni si Noak. Laos songon i do di ngolunta, ingkon haporseaon i do gabe sinjata di hita maradophon saluhutna. Ai ndang tarula jolma salangka na ture molo ndang rap dohot Debata. Roha ni jolma marsangkap dalanna, alai Tuhan Jahowa patontu langkana. Sian i do idaonta, ndang ala gogo ni jolma, ndang ala ni hamaloonna. Hombar tusi do hata ni Tuhan Jesus di turpuk on, saluhutna manang dia pe dipangido hamu di tangiangmuna, sai na sahat do i tu hamu, asal ma porsea hamu ingkon jaloonmuna. Haporseaon tu Debata do jaminan di ngolunta. Boha do asa gabe porsea? Ndang ro boti ia haporseaon i. Sian na tumangihon do ro haporseaon, ia panangihon i sian hata ni Kristus do. Tajaha ma i di Rom 10 ayat 17. Na olo tumangihon hata ni Kristus i do na gabe porsea. Alai songon dia ma manangihon hata ni Kristus molo so hea martangiang, ndang hea marminggu, ndang hea manjaha hata ni Debata? Aha ma sihatindangkononna di ngoluna taringot tu Kristus i? Baliksa, ndang tarjaha roha ni i saluhutna, sai na saut do na pinangidomu molo porsea hamu. Ai didok rohana, tung marguru tu gogo dohot pingkiran ni jolma i do saluhutna. Alai martua ma hita angka na girgir tu parsaoran di huria i. Ai disi ma hita taruli di ragam ni pasupasu. Ai dapotan hata ni Debata ma hita disi. Dung i lam tubu ma haporseaonta. Dung tubu haporseaonta, gabe tarajumi ma holan di Debata, holan di Debata do dapot hita angka na tahaporluhon. Dung i gabe tung solhot ma hita tu Debata. Ai gabe holan Debata ma tapangasahon di ngolunta. Dung i hilalaonta ma saluhutna. Manang dia pe dipangido hamu di tangiangmuna, sai na sahat do i tu hamu, asal ma porsea hamu ingkon jaloonmuna. Amen. Sai papos ma rohanami Tuhan, jala pabenget mangkirim di alus ni tangiang dohot pangidoan na husombahon hami sian sandok rohanami tu Ho. Amen.